আৰু তাৰ লগতে আমাৰ অটো ৰিক্সা, বিশেষকৈ অটো ৰিক্সা আৰু অটো ট্ৰাকসকলক তেওঁলোকৰ স্থায়ী হিচাপে তেওঁলোকৰ পাৰ্কিং, য'তে ত'তে পাৰ্কিং, ঘৰৰ মুখে, দোকানৰ মুখে পাৰ্কিং, যোগালীসকলৰ খং উঠে। আজি আপোনাৰ দোকানৰ মুখত মোৰ truck, auto truck বহি আছে, অটো বহি আছে, থিয় হৈ আছে, মোৰ কাষ্টমাৰ আহিব, কাষ্টমাৰ আহিব নোৱাৰে। এনে অৱস্থা হৈছে। গতিকে অটো পাৰ্কিং কাৰণে আৰু অটো ৰিক্সাৰ কাৰণে আপোনালোকে কিবা এটা পাৰ্কিঙৰ ব্যৱস্থা কৰি দিলে ভাল হয়। Ha? Last ingtonkon. Pini laso amei di Kosengkipi along laso thang lagi. Aphrangsi Terang Karbi atum aphan, ilitum dak Bazar Committee amei kapado along longbom Terang Karbi atum aphan chorolo. Lalo nelitum pini labangso amei pado nangkok athe abangke nelitum ningkan kethom phli labangso Bazar Committee along kachingvai kachingsai kave kapadak dokoklo. Lasi nelitum aphan non akimi Bazar Committee order nelitum town committee, nangtum town committee pen, dalam pen nelitum aphan daito nangpilo, laso daito nangkepi ateng pen nelitum chiklo jonthom angbong pen nelitum la dukandar atum ma businessman manja area kedo-an atum pen bidi sire chepachoi nang, chingvai chingsai nang, labangso amei nelitum padopon. Ante la non trading license ajak atum abang pulo, ningkan isi hini alanglitum renewal kakuri atum dopik, alanglitum aphan non kopi stage deng. Lalo, nelitum dak town committee chairman sir mata ningjelo. Nelitum a-list ke nateng pen setame ahoklo manja bazar area abangke penang atum trading license kave dolang, lasi labangso kabonai bidi aphan town committee chairman sir alangli chingvai chingsai pen manja bazar apharman setame alangli officer atum pen chingvailo. Arnisi kali nini setame pudam depin pen town committee office along laso trading license kabonai pon longji aphan alangli lake kevanpi thek mate chingvaipi thek apot town committee chairman sir aphan setame chorolo. Lapen kadokave dak nelitum chethan chepare lo la kevang ahutsi kadokave trading license aphan renew kuri dun atum setame kuri dunpo. Lapen kave atum setame dak bonai dun mon pu bang. Laso aphan ning samulo, lasi choro parlo chairman sir aphan. Tangte non kedamtang ke public aphan barpi barso kedamji adim ave non ma ke. Lasi laso aputhak pini kamatha pon do ma ave to. Lalo nelitum kamatha pon abangke dolo. Public aphan dak ke bus stand ta do, lapen public aphan nelitum kamatha ke lalo. Barpi barso athai abangke kenangsot nahok setame. Seta nelitum manja along abangke lasonsi nangmanlo. Kisuman alongle va methang methang patta do, longle do, amatsi non amat nelitum kabonai athai setame nelitum ribomlo, kiri ke seta non amat nelitum longponpelang, lapen bazar along abangke nelitum do, ladak abangke nelitum asabo keklem nangji dolang, kasapha nangji dolang, lapen ladak lang abang asabo problem do, seta aphrang dak lang atengki ahisap dak bohailo, seta non abangke laso adim abang suliledet lasi. Labangso along nelitum klempon aphan setame nelitum bazar committee ahin setame bor-ipon.